Le champagne coulait à flots dans la salle de bal du Ritz, mais Victor n'avait d'yeux que pour la bague qu'il glissait au doigt d'Émilie, sous les flashs des photographes. À notre avenir radieux, murmura-t-elle, ses lèvres peintes en rouge sang effleurant les siens dans un baiser calculé pour les caméras. Et moi, Timothée, tapi dans l'ombre d'une colonne de marbre, je sentais mon cœur se briser comme du cristal sous un talon aiguille, sachant que cette nuit marquerait la fin de tout ce que nous avions osé rêver en secret. Paris, cette ville des amours impossibles, nous avait piégés dès le premier regard. C'était il y a 2 ans, lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+, place de la République. J'étais là, banderole en main, criant pour une France plus inclusive, un journaliste freelance de 32 ans qui vivait de piges précaires et de rêves trop grands pour son studio exigu du Marais. Victor, lui, était l'étoile montante des jeunes républicains, 28 ans, charisme affûté comme une lame, discours ciselé qui faisait vibrer les foules. Il était censé être l'orateur officiel, mais quand nos yeux se sont croisés au milieu du chaos, ses cheveux châtains en bataille sous la pluie fine, mon sourire défaitiste face à sa détermination farouche, le monde s'est arrêté. Tu crois vraiment que des mots changeront quelque chose, lui ai-je lancé, moqueur, en lui tendant un mégaphone que j'avais arraché à un militant trop zélé. Il a ri, un rire franc qui a détonné avec les slogans rageurs autour de nous. Les mots sont des armes, Timothée. Et toi, tu es prêt à te battre? Comment savait-il mon prénom? Il l'avait lu sur mon badge, mais c'était comme s'il l'avait deviné dans l'air chargé d'électricité. Ce soir-là, après la dispersion, nous nous sommes retrouvés dans un bistrot enfumé de Belleville, à débattre jusqu'à l'aube, lui, défenseur d'une droite modérée qui flirtait avec le progressisme pour survivre, moi, anarchiste du cœur, convaincu que l'amour ne connaissait pas de frontières politiques. Nos premières nuits étaient des feux follets. Dans mon appartement aux murs tapissés de posters de Jean Genet et d'Yves Saint-Laurent, nous nous aimions avec la fureur des damnés. Victor, avec ses mains d'avocat longues, précises, habitué à signer des contrats et à caresser des ambitions, explorait mon corps comme un territoire conquis. Tu es ma révolution, murmurait-il contre ma peau, ses lèvres traçant des cartes invisibles sur mon torse. Je riais, mais au fond, je tremblais. Il était fiancé à sa carrière, à cette ascension fulgurante vers les bancs de l'Assemblée, et moi, j'étais son secret, son vice consenti dans l'ombre des coulisses. Pourtant, l'amour grandit comme une vigne sauvage sur les ruines d'un château. Nous volions des moments, un week-end à Deauville, déguisés en amis hétéros pour tromper les ragots, une escapade nocturne au Père-Lachaise, où nous nous embrassions sur la tombe d'Oscar Wilde, invoquant son fantôme pour bénir notre folie. Victor me parlait de son enfance à Lyon, fils d'un maire conservateur mort trop tôt, d'une mère qui priait pour qu'il épouse une vraie femme et fonde une dynastie. Je t'aime, Timothée, mais le monde n'est pas prêt pour nous, avouait-il, les yeux hantés par les sondages qu'il lisait en cachette. Je hochais la tête, feignant la compréhension, mais chaque mot était un poignard dans ma chair. La demande en mariage est arrivée comme un orage d'été, imprévu et dévastateur. C'était un soir de juin, sous les platanes de la place des Vosges. Nous venions de faire l'amour dans l'herbe, nos corps encore chauds, enlacés comme des amants de romans du XIXe siècle. Victor s'est redressé, son regard d'acier adouci par une vulnérabilité rare. « Épouse-moi, Timothée. Pas comme ça, pas en public. Mais en secret, devant Dieu ou la loi, peu importe. Sois mon fiancé, mon ancre dans cette tempête. » J'ai pleuré, des larmes de joie mêlées à une peur viscérale. Oui, ai-je soufflé, et nous avons scellé notre pacte avec un anneau discret, gravé de nos initiales entrelacées, V et T, pour l'éternité. Mais l'éternité est une illusion pour les hommes comme nous. Quelques semaines plus tard, les élections législatives ont approché, et avec elles, les ombres du pouvoir. Victor a commencé à s'éloigner, ses appels nocturnes remplacés par des textos laconiques, réunions tardives. Pense à toi. Je le sentais glisser, comme du sable entre mes doigts. Puis, un matin, son assistante m'a appelé par erreur, a-t-elle dit pour confirmer un essayage de robe de mariée. Émilie de Montfort, héritière d'une lignée de banquiers, blonde aux yeux verts, le trophée parfait pour un politicien en herbe. C'est politique, m'a-t-il expliqué plus tard, dans un café bondé du quartier latin, ses mains tremblant sur sa tasse de café noir. Un mariage cham, Timothée. Pour les apparences. Toi et moi, on sait la vérité. La vérité. Ces mots résonnaient comme un mensonge pieux. J'ai accepté, parce que l'amour rend aveugle, ou fou. Nous avons continué nos rendez-vous clandestins, un hôtel anonyme rue de Rivoli, où il me prenait avec une urgence désespérée, une balade en bateau-mouche, nos doigts effleurés sous la couverture de la nuit.
Mais chaque étreinte portait le poids d'une trahison naissante. Émilie était partout, dans les journaux, avec son sourire éclatant aux côtés de Victor lors des débats télévisés, dans les dîners mondains où je n'étais qu'un ami journaliste. Et moi, je rongeais mon frein, écrivant des articles acerbes sur l'hypocrisie politique, masquant ma douleur sous des pseudonymes. Le gala du Ritz était le point de non-retour. Assis à une table périphérique, je regardais Victor danser avec elle, sa main sur sa taille comme un serpent enroulé autour d'une proie. Quand leurs lèvres se sont touchées, j'ai vu rouge. Sans réfléchir, je me suis levé, traversant la foule d'un pas chancelant, un verre de vin à la main. Félicitations, ai-je lancé d'une voix trop forte, attirant les regards. Victor a pâli, son masque de politicien fissuré une seconde. Timothée, pas ici, a-t-il sifflé, me tirant dans un couloir désert. Tu vas tout ruiner. Ruiner quoi? Ton mensonge? Notre amour? Les mots ont jailli comme du venin. Il m'a plaqué contre le mur, ses lèvres écrasant les miennes dans un baiser furieux, chargé de désespoir. Je t'aime, bon sang. Mais si je perds tout, que nous restera-t-il? Ces yeux noisettes qui m'avaient conquis, étaient noyés de larmes. J'ai cédé, comme toujours, rentrant seul dans la nuit parisienne, le goût de sel sur les lèvres. Les jours suivants ont été un tourbillon. Victor a gagné son siège à l'Assemblée, acclamé comme un héros de la nouvelle droite. Émilie et lui ont annoncé leur mariage pour l'automne. Moi, j'ai sombré dans une léthargie amère, enchaînant les nuits blanches à noyer mon chagrin dans du pastis et des souvenirs. Pourtant, une lueur persistait, nos lettres, cachées dans un coffre-fort, où il me jurait fidélité éternelle. Attends-moi, mon amour. Quand le moment viendra, je briserai les chaînes. Mais les chaînes étaient plus solides que je ne l'imaginais. Un soir pluvieux d'octobre, alors que je relisais nos mots d'amour, mon téléphone a sonné. C'était sa mère, la veuve austère de Lyon, voix glaciale comme un vent d'hiver. Monsieur Lefebvre, nous savons tout. Votre petit jeu s'arrête ici. Si vous approchez mon fils, des photos de vos indiscrétions apparaîtront dans la presse. Victor a un avenir. Vous n'êtes rien. Le clic de la ligne coupée a résonné comme un glas. J'ai couru chez lui, malgré l'orage, frappant à la porte de son appartement haussmannien du 7e arrondissement. Il a ouvert, en robe de chambre, les cheveux en désordre. Timothée? Qu'est-ce que? Mais je l'ai interrompu, le poussant à l'intérieur, mes poings serrés. Ta mère sait. Elle menace de tout détruire. Et toi? Tu vas laisser faire? Il s'est affaissé sur le canapé, le visage dans les mains. Je ne peux pas, Tim. Pas maintenant. Les élections partielles. Émilie. C'est trop. La trahison m'a frappé comme un coup de poignard. Trop? Et nous, Victor? Sommes-nous trop? J'ai arraché l'anneau de mon doigt, le jetant à ses pieds. Il a pleuré, supplié, mais j'étais déjà parti, courant sous la pluie, le cœur en lambeaux. Paris, maudite Paris, avalait mes sanglots comme elle engloutissait tant d'amour maudit. Pourtant, au fond de moi, une étincelle refusait de s'éteindre. L'amour, vrai, ne meurt pas si facilement. Il renaît, plus fort, des cendres de la douleur. Et ainsi commença notre vrai combat non plus pour nous cacher, mais pour nous libérer. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur, un purgatoire où chaque coin de rue parisienne me rappelait Victor. Le Marais, avec ses librairies queer et ses cafés bohèmes, devint un champ de mine, un graffiti Love is Love sur un mur me faisait larmoyer, le parfum d'un espresso chez Café de Flore évoquait nos matins volés. J'ai tenté de me noyer dans le travail, enchaînant des interviews pour un magazine en ligne sur les minorités, mais mes mots sonnaient faux, imprégnés d'une amertume qui transparaissait dans chaque ligne. Victor m'appelait, des messages vocaux écorchés, sa voix brisée par la culpabilité. Pardonne-moi, Timothée. Je suis un lâche. Mais je ne peux pas te perdre. J'effaçais, bloquais, puis rappelais, incapable de couper net. Une nuit, après 3 verres de vin trop vite bu, je cédai. Nous nous vîmes dans un bar discret de Pigalle, lumière tamisée, jazz en fond sonore comme une complainte funèbre. Il était plus maigre, des cernes sous les yeux, son costume sur mesure flottant comme un suaire. J'ai essayé d'annuler le mariage, confia-t-il, ses doigts entremêlés aux miens sous la table. Mais ma mère. Le parti. Ils ont des dossiers sur toi, sur nous. Des photos d'un hôtel à Nice, l'été dernier.
La rage monta, un feu liquide dans mes veines. Des dossiers? Comme si j'étais un criminel. Et toi, Victor, tu les laisses gagner? Il baissa la tête, vaincu. C'est pour te protéger. Si le scandale éclate, ce n'est pas moi qui en souffrirai le plus. Toi, avec ta carrière fragile. Je retirai ma main, le froid de la solitude m'envahissant. Ma carrière? Et la nôtre? Tu parles d'amour comme d'une dette à rembourser. Nous nous quittâmes sur un baiser amer, ses larmes salant nos lèvres, promettant un demain qui n'arrivait jamais. Émilie, cette ombre blonde, hantait nos vies comme un fantôme bienveillant. Je la croisai par hasard à une vernissage au Louvre, son rire cristallin tranchant l'air chargé d'œuvres maudites. Elle s'approcha, un verre de chardonnay à la main, son regard perçant comme une lame de bistouri. Timothée, n'est-ce pas? Victor parle souvent de vous. Un ami si proche. Son sourire était un piège de velours, et je sus qu'elle savait. Pas tout, peut-être, mais assez pour que son ton porte une menace voilée. Prenez soin de lui, ajouta-t-elle, effleurant mon bras. Il a besoin de stabilité. Je hochai la tête, muet, fuyant vers la sortie, le poids de leur union future comme une enclume sur ma poitrine. Pour survivre, je me jetai dans l'activisme. Avec un groupe d'artistes queer, nous organisions des performances street art, des cœurs brisés peints sur les murs de la Sorbonne, des projections vidéo de couples illicites sous le pont des Arts. Une nuit, lors d'une installation rue Oberkampf, Victor apparut, incognito dans un hoodie gris. « C'est magnifique » murmura-t-il, admirant une fresque où deux silhouettes enlacées défiaient une foule hostile. Nos yeux se trouvèrent, et l'ancien feu crépita. « Rejoins-nous, plaidai-je. Montre au monde qui tu es vraiment. » Il secoua la tête, tourmenté. « Pas encore. Mais bientôt. » Bientôt devint un mensonge récurrent. Le mariage approchait, invitation gravée sur papier crème envoyée aux élites, sénateurs, journalistes, mécènes. J'en reçus une, anonyme, glissée sous ma porte une provocation de sa mère, sans doute. « Venez voir ce que vous avez perdu » y lisait-on. Je la déchirai, mais le mal était fait. La jalousie me rongeait, un acide lent. Pourquoi elle, avec sa pédigrée impeccable, et pas moi, avec mon cœur nu et saignant? Le point de rupture survint lors d'une réception au palais de l'Élysée, où Victor prononça un discours enflammé sur l'unité nationale. Je m'y étais faufilé, accrédité comme reporter, cachant mon tremblement derrière un calepin. À la fin, dans les jardins sombres, il me coinça derrière une étayée. « Tu es fou de venir ici » siffla-t-il, mais ses mains me serraient les épaules, affamé. Nous nous embrassâmes, un baiser volé sous les étoiles, chargé d'urgence et de regret. « Annule tout » suppliai-je contre sa bouche. « Fuis avec moi. On peut recommencer à zéro, à Berlin ou à New York. » Il hésita, ses yeux brillants. « Et si je le faisais? Et si ?» Mais le décide fut interrompu par un flash, un photographe paparazzi, tapi dans l'ombre. Victor pâlit, me repoussant. « Va-t'en, Timothée. Maintenant. » Je m'enfuis, le cœur battant, ignorant que cette photo floue, mais incriminante circulait déjà dans les couloirs du pouvoir. Les jours suivants furent un cauchemar. La presse à scandale titrait « L'héritier de droite et son mystérieux amant ». Victor nia tout, un communiqué laconique, une calomnie. Ma fiancée et moi sommes unis. Émilie, stoïque, posa pour des photos complices, mais je vis la fissure dans son armure lors d'une interview télé, un regard fuyant, une main tremblante. Elle m'appela, inopinément. « Timothée, c'est Émilie. Nous devons parler. » Pour Victor. Nous nous retrouvâmes dans un salon de thé du Palais Royal, atmosphère feutrée comme un confessionnal. Elle était pâle, sans maquillage, vulnérable. « Je sais tout depuis le début » avoua-t-elle, ses yeux vernoyés. Victor m'a tout dit, avant la demande. C'est un mariage d'affaires, pour mon nom et ses ambitions. Mais je commence à l'aimer, vraiment. Ces mots me transpercèrent. Alors, laissez-le partir, plaidai-je. Elle secoua la tête. Et vous? Vous croyez qu'il choisira la vérité contre le pouvoir? Il est prisonnier de lui-même. Ces paroles semèrent le doute, une graine toxique. Était-ce moi, l'obstacle? Ou Victor, le traître éternel? Cette nuit-là, seul dans mon lit froid, je relus nos lettres. Une en particulier,
Écrite après notre week-end à la Côte d'Azur, Timothée, tu es ma lumière dans les ténèbres de la politique. Sans toi, je ne suis qu'un homme creux. Des larmes coulèrent, et je sus que je devais agir. Le lendemain, je contactai un ami hacker, un activiste anonyme du dark web. Publie les photos, lui dis-je. Force sa main. C'était de la folie, un chantage inversé, mais l'amour, quand il est blessé, devient une arme. Les images fuitèrent, nous, enlacés à Deauville, un baiser volé au Père-Lachaise. Internet explosa. Victor et Tim Tranda sur Twitter, les militants queer exultants, les conservateurs hurlant au scandale. Victor m'appela, furieux. Que as-tu fait? Tu vas me détruire. Non, répondis-je, voix ferme. Je te libère. Silence, puis un sanglot. Viens me voir. Tout de suite. Je courus à son appartement, ignorant les flashs des paparazzis qui s'agglutinaient déjà. Il ouvrit la porte, hagard, une bouteille de whisky entamée à la main. Pourquoi, Timothée? Pourquoi maintenant? Je le pris dans mes bras, sentant son corps trembler contre le mien. Parce que je t'aime trop pour te laisser te noyer dans le mensonge. Nous fîmes l'amour cette nuit-là, lentement, tendrement, comme pour sceller un pacte avec les dieux. Au matin, il murmura, je vais tout avouer. En conférence de presse. Mais le pouvoir a des griffes acérées. Avant qu'il puisse parler, sa mère débarqua, flanquée d'avocats. Tu signes ça, ou tu perds tout, ton siège, ta famille, ton avenir. Le document, une rupture définitive avec moi, un engagement renforcé avec Émilie. Victor signa, les yeux morts. C'est fini, Timothée. Pour de bon. La trahison finale me brisa. Je partis, errant dans les rues de Paris, un fantôme parmi les vivants. Mais au fond, une voix chuchotait, l'amour vrai ne finit pas ainsi. Il renaît, transformé. Le scandale enflamma la France comme une traînée de poudre. Les chaînes d'infos en boucle, BFM, France 24, dépeignant Victor comme le martyr d'une droite puritaine, ou le hypocrite d'une élite corrompue. Les manifestations éclatèrent des arcs-en-ciel places de la Concorde, des contre-protestes brandissant des croix et des bibles rue de la Paix. Moi, je devins l'autre, le catalyseur invisible, Timothée Lefebvre, l'amant qui a tout révélé. Des interviews me pleuvaient, mais je refusais, me terrant dans un Airbnb anonyme de Montmartre, écrivant frénétiquement un récit cathartique que je n'osais pas publier. Victor, lui, navigua la tempête avec un stoïcisme appris à l'ENA. Conférence de presse d'urgence, oui, j'ai eu une relation avec Monsieur Lefebvre. C'était une erreur de jeunesse, un moment de confusion. Émilie et moi, nous nous marierons comme prévu. La France a besoin d'unité, pas de division. Les mots me transpercèrent comme des flèches empoisonnées, diffusées en direct sur mon écran fissuré. Erreur. Confusion. Comme si notre amour n'avait été qu'un caprice adolescent. Émilie, blessée mais résiliente, prit la parole lors d'un talk show. Victor est un homme bon, piégé par les attentes sociétales. Je l'aime assez pour le pardonner. Son regard, fixé sur la caméra, semblait m'implorer, laisse-le partir. Mais comment? Mon cœur était un champ de bataille, ravagé par les canons de la trahison. Pourtant, dans la tourmente, des alliés émergèrent. Mon éditeur, un vieux louguet des années 80, me proposa un contrat, écris ton histoire, Timothée. Pas pour la vengeance, mais pour la vérité. Je commençai, les mots coulant comme un fleuve en crue, nos premiers baisers pluvieux, les nuits volées, les promesses brisées. Écrire devint ma thérapie, un exutoire où Victor revivait, charnel et vulnérable, loin du politicien en carton-pâte. Une semaine plus tard, un colis anonyme, l'anneau que j'avais jeté, poli, avec une note, pardonne-moi. V. Mon pouls s'emballa. Était-ce un appel au secours? Je le portai à nouveau, un talisman contre le désespoir, et composai son numéro. Il décrocha à la première sonnerie, voix rauque. Timothée. Dieu merci. Rendez-vous fixé, un parc discret des Buttes-Chaumont, à l'aube, où les amants maudits se réfugiaient depuis Balzac. Il arriva en jogging, casquette enfoncée, l'air d'un fugitif. Nous marchâmes en silence, nos épaules se frôlant, jusqu'à un banc isolé face au lac artificiel. J'ai menti à la presse, avoua-t-il enfin, brisant le silence. Ce n'était pas une erreur. C'était la vérité la plus pure de ma vie. Ses yeux, rougis par l'insomnie, cherchèrent les miens.
Ma mère m'a forcé la main. Des menaces, des héritages, expulsion du parti. Et Émilie. Elle mérite mieux qu'un mari fantôme. Je sentis la colère remonter, mêlée à une tendresse traîtresse. Et moi? Je mérite quoi, Victor? Être ton secret éternel. Il prit ma main, la serrant comme une bouée. Rien de tout ça. J'ai décidé, j'annule le mariage. Demain, en public. Et je sors du placard, pour de bon. Les mots planaient, lourds de promesses et de périls. Tu es sûr, murmurai-je, le cœur en suspens. Il hocha la tête, déterminé. Pour nous. Pour une France où l'amour n'est pas un crime d'État. Nous nous embrassâmes là, sous le soleil levant, un baiser salé par les larmes et l'espoir naissant. Pour la première fois, je crus à un avenir. Rentré chez moi, je rangeai mon manuscrit, prêt à réécrire notre fin. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Ce soir-là, une explosion médiatique, Émilie, en larmes lors d'une interview exclusive. Victor m'a trompé avec Timothée. Mais pire, il m'a menti sur ses sentiments. Je pars. Les tabloïds s'emballèrent, la fiancée trahie contre l'amant vengeur. Victor m'appela, paniqué. C'est ma mère. Elle l'a payé pour parler. Ils veulent me discréditer avant que je puisse agir. Le piège se refermait, un étau de ragots et de faux-semblants. Je proposai un plan fou, une vidéo conjointe, nous deux, assumant tout. Filmons-nous, Victor. Montre au monde ton vrai visage. Il accepta, et dans mon studio improvisé, sous les guirlandes lumineuses, nous parlâmes à cœur ouvert. Je m'appelle Victor Duval, et j'aime Timothée Lefebvre. Point final. Ma voix tremblante compléta, l'amour n'a pas de genre, pas de parti. Seulement du courage. Nous uploadâmes sur YouTube, priant pour un miracle. Le visionnage explosa, 1 million en 1 heure. Soutien pleuvait aux célébrités, militants, même des figures de droite modérées. Mais la backlash fut féroce, pétition pour sa démission, menace de mort sur les réseaux. Victor tint bon, annulant le mariage par communiqué, Émilie mérite l'honnêteté que je ne pouvais lui offrir. Timothée mérite ma vérité. Émilie m'écrivit, merci. Libérez-le. Une trêve inattendue, née de la douleur partagée. Nous dînâmes à 3, un soir étrange au Fouquet's, riant nerveusement de l'absurdité. Vous deux, vous êtes beaux ensemble, dit-elle, un sourire triste aux lèvres. Ne gâchez pas ça pour la politique. Mais la politique ne lâche pas facilement. Lors d'un débat à l'Assemblée, un collègue l'attaqua, Duval, votre coming out est une distraction. La France a besoin de leaders, pas de drame personnel. Victor riposta, passionné, l'amour est le plus grand leadership. C'est ce qui unit, pas ce qui divise. Applaudissements épars, mais le doute s'insinua, perdrait-il son siège? Notre amour, mis à nu, devint un phare. Des invitations affluaient, TED Talk à Berlin, panel à Paris Pride. Nous voyagions, main dans la main, défiant les regards. À Lisbonne, sous les azuléjos bleus, Victor me demanda à nouveau, épouse-moi, cette fois pour de vrai. Je ris, ému. Seulement si c'est public. Plus de secrets. Pourtant, les ombres persistaient. Sa mère, impitoyable, lança une campagne de diffamation, rumeur de mon passif instable, insinuation sur mon agenda radical. Un soir, après une menace anonyme abandonne-le ou regrette, Victor craqua. Et si on fuit, Timothée? Loin de tout ça. La tentation me saisit, mais je refusai. Non. On se bat. Ensemble. Le climax approcha avec les primaires du parti. Victor, candidat surprise, affronta les loups. Moi, à ses côtés, rédigeant ses discours, un duo improbable, l'amant devenu stratège. Lors du vote final, salle comble au Zénith, il monta sur scène, micro en main. Chers amis, la politique sans cœur est une coquille vide. Aujourd'hui, je vous offre le mien, battant pour Timothée, pour l'égalité, pour un amour sans chaîne. Silence, puis tonnerre d'applaudissements. Il gagna, de justesse. Cette nuit, dans une suite du Georges V, nous célébrâmes, corps entrelacés, rire mêlé à des sanglots de soulagement. Nous l'avons fait, murmura-t-il, sa tête sur mon épaule. Mais au fond, je savais, la victoire était fragile, un équilibre précaire sur le fil du rasoir.
La victoire aux primaires fut un mirage éphémère, un éclat de lumière avant la tempête. Victor, propulsé candidat au municipal de Paris, devint la coqueluche des médias progressistes, couverture de Télérama, interview dans Le Monde où il plaidait pour une droite inclusive. Moi, je le suivais comme une ombre discrète, consultant officieux, mon amour affiché comme un badge d'honneur. Nous habitions désormais ensemble, un appartement lumineux du 16e, avec vue sur la tour Eiffel ironique, ce symbole d'amour éternel pour deux hommes qui avaient failli tout perdre. Mais la trahison, cette vipère endormie, se réveilla sous des formes insidieuses. D'abord, les fuites internes, des emails volés, où Victor admettait en privé douter de sa conversion au queer, écrit dans un moment de faiblesse après une dispute. Timothée est ma faiblesse, pas ma force politique, y lisait-on. Les tabloïds s'en repaissaient, Duval, bisexuel opportuniste. Je le confrontais, blessé profonde. C'était un coup de blues, après une journée d'enfer, jura-t-il, à genoux dans notre salon. Tu es tout pour moi. Je pardonnais, encore, mais une fissure s'était ouverte, un doute lancinant. Émilie, redevenue amie, nous alerta, attention à son entourage. Il le teste. Elle avait raison. Lors d'un dîner de campagne au Plaza Athénée, un donateur influent, un magnate de l'immobilier aux moustaches grises glissa à Victor, pour gagner, il faut des compromis. Une petite amie trophée, peut-être? Les électeurs conservateurs adorent. Victor rit, mal à l'aise, mais le soir, il rentra tard, odeur de cigares et de whisky. Rien d'important, éluda-t-il. Je sentis le mensonge, âcre comme la jalousie. Les sondages chutaient, l'opposition de gauche nous accusait d'hypocrisie, la droite dure de wokisme importé. Victor, stressé, sombra dans le travail acharné, nos nuits d'amour remplacées par des dossiers empilés. On va y arriver, me serrait-il, distant. Puis, le coup fatal, une nuit d'avril, je rentrais tôt d'un voyage à Lyon pour une expo queer. La porte s'ouvrit sur une scène surréaliste, Victor, torse nu, enlacé avec un jeune assistant Alexandre, 25 ans, regard en amouré, lèvres gonflées par un baiser interrompu. Le monde s'effondra. Timothée, s'exclama-t-il, se détachant comme brûlé. Alexandre s'enfuit, queue entre les jambes. Ce n'est pas ce que tu crois, commença Victor, mais je l'interrompis d'un cri primal. Pas ce que je crois? Tu m'as juré fidélité. Après tout ça? Les larmes jaillirent, un torrent. Il s'effondra, confessant, c'était une erreur. L'assistant. Il m'a approché après une réunion. J'étais ivre, seul, doutant de tout. Mais je t'aime, Timothée. Seulement toi. La trahison me noya, un océan de douleur. Je partis, bagage en main, chez un ami dans le sentier. Les jours suivants furent un brouillard, appels ignorés, messages effacés. Victor apparut sous ma fenêtre, suppliant sous la pluie, comme dans un film de Truffaut. Laisse-moi entrer. S'il te plaît. Contre mon gré, je cédai. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, ses peurs d'échec, la pression du pouvoir qui le rongeait, ce besoin pathétique de validation. Je suis faible, admit-il. Mais avec toi, je veux être fort. Pardonner? Une bataille intérieure. Émilie m'aida, lors d'un café au Flore, les hommes comme lui portent le monde sur leurs épaules. Ça les brise. Sa sagesse, forgée dans notre triangle brisé, me toucha. Mais mérite-t-il une seconde chance, demandai-je. Elle sourit tristement. Seul ton cœur le sait. Le scandale personnel fuitait, bien sûr, ragot d'en voici, photo floue d'Alexandre quittant l'appart. Victor le vira, publicisant une rupture professionnelle, mais le mal était fait. Lors d'un meeting au Stade de France, Huet Fusère, Duval, menteur. Amour ou alibi? Il vacilla sur scène, sueur au front, mais se reprit, oui, j'ai trahi. Pas la politique, mais l'homme que j'aime. Et c'est ça, la vraie politique, assumer ses failles pour renaître meilleur. Silence, puis ovation. Il gagna des points, paradoxalement, sa vulnérabilité humaine touchant les foules. Nous nous réconciliâmes lentement, thérapie de couple avec un psy queer du Beaux-Arts, promenade vespérale le long de la Seine, où nous parlions sans phare. Plus de secrets, jurâmes-nous, tatouant nos alliances sur nos anneaux, une rose épineuse pour lui, une flamme pour moi. L'amour renaissait, plus mature, cicatrisé. Mais la trahison avait un écho plus sombre, sa mère, ourdisant dans l'ombre. Elle contacta Alexandre,
l'offrant un job à Lyon pour qu'il parle. L'interview sortie, Victor m'a utilisé, comme Timothée. C'est un séducteur narcissique. Le parti vacilla, exigeant sa démission. Victor refusa, convoquant une crise, si vous me jetez, vous jetez l'avenir d'une droite moderne. Le climax politique coïncida avec notre crise intime. Élection night, hôtel de ville, Victor en lice pour la mairie. Moi, à ses côtés, main dans la main face aux caméras. Sondage serré, tension palpable. À minuit, victoire étroite. Foule en liesse, mais dans les coulisses, sa mère l'attendait, regard d'acier. Félicitations, mon fils. Mais souviens-toi, le pouvoir se paie cher. Elle me toisa, et toi, parasite, tu finiras par partir. Ces mots semèrent le poison. Cette nuit, dans la suite triomphale, Victor et moi fîmes l'amour avec une intensité fiévreuse, comme pour exorciser les démons. Rien ne nous sépara, jura-t-il. Mais au matin, un appel, le président du parti, offrant à Victor la tête du gouvernement à condition de se recentrer sur la famille traditionnelle. Le dilemme, tout ou rien. Je le vis hésiter, et la peur revint, un fantôme froid. Choisis, Victor. Nous, ou eux. Il me serra, résolu. Nous. Mais le doute persistait, un murmure traître. Le dilemme de Victor, le poste ministériel contre notre vérité fut le creuset de notre amour. Des nuits blanches dans notre appartement, dossiers ministériels empilés comme des remparts contre l'intimité, débats passionnés jusqu'au lever du soleil. C'est une chance historique, plaidait-il, yeux brillants d'ambition. Pour changer les lois, pour nous. Je hochais la tête, mais mon cœur saignait, et si c'est un piège? Une autre chaîne, plus dorée? La décision tomba lors d'un week-end à la campagne, en Normandie, chez un oncle progressiste de Victor, un vigneron excentrique qui nous accueillit avec du cidre et des contes d'amours interdites du passé. Sous les pommiers en fleurs, Victor s'ouvrit comme jamais, mon père m'a appris que le pouvoir corrompt. Mais toi, tu m'as appris qu'il libère, quand il est partagé. Il refusa le poste, optant pour une réforme locale, un plan pour l'égalité LGBTQ+ à Paris, logements inclusifs, éducation antidiscrimination. Le parti gronda, mais l'opinion publique applaudit au sondage à 60% d'approbation. Sa mère, défaite, tenta un dernier assaut, une confrontation familiale à Lyon, dans la maison natale aux meubles lourds de tradition. Je l'accompagnai, un rempart humain. Tu ruines notre lignée, cracha-t-elle, crucifix au cou. Victor, calme, répondit, mère, la lignée se perpétue par l'amour, pas par le mensonge. Elle pleura, pour la première fois, murmurant, ton père aurait été fier. Et brisé. Une trêve fragile naquit, elle nous invita à Noël, un pas vers la réconciliation. Émilie, quant à elle, refit surface comme une sœur, elle lança une fondation pour les femmes trompées, inspirée de notre chaos. Merci de m'avoir libéré, me dit-elle lors d'un lunch au crayon. Victor était une cage dorée. Toi, tu lui as donné des ailes. Son pardon guérit une part de moi, transformant la trahison en leçon d'humanité. Notre vie s'apaisa dans une routine enchantée. Matin paresseux avec croissant et café, Victor lisant ses discours pendant que je corrigeais, soirée au théâtre du Châtelet, main dans la main, défiant les murmures résiduels. Nous adoptâmes un chien, un bâtard rescapé des rues, nommé Oscar en hommage au Wild qui nous avait unis au Père-Lachaise. L'amour, domestiqué, devint une force tranquille. Pourtant, le passé n'oublie pas. Lors de Paris Pride, un an après le scandale, nous défilâmes en flotte ouvert, Victor en tête, micro en main, pour tous les amours cachés, pour toutes les trahisons surmontées. La foule rugit, arc-en-ciel partout. Mais au milieu de la liesse, un manifestant pancarte haineuse, cracha, pédo. Une insulte gratuite, écho des extrémistes. Victor vacilla, mais je le retins, ignore. Nous sommes plus forts. Ce soir-là, dans notre lit, il craqua, et si je ne suis pas assez fort, Timothée? Pour toi, pour nous? Je l'embrassai, doux, rassurant. L'amour n'exige pas la perfection. Seulement la persévérance. Nous fîmes l'amour lentement, redécouvrant nos corps comme des terres familières, cicatrices incluses. Le dénouement vint avec une loi nationale, Victor, pilier de l'opposition constructive, co-sponsorisa le pacte civil d'union étendu, incluant adoption pour couples queer. Débat houleux à l'Assemblée, discours enflammés, l'amour n'est pas un privilège hétéro. C'est un droit humain.
La loi passa, de justesse, champagne au Capitole au nom, à l'Élysée, où le président nous serra la main, Victor et moi, unis publiquement. Pour célébrer, nous partîmes à New York, un clin d'œil à l'Amérique du titre, cette terre de rêves audacieux. Central Park, Empire State, baiser sous la pluie fine, ici, on pourrait recommencer, plaisanta-t-il. Mais Paris est notre maison, répondis-je. De retour, nous officialisâmes un mariage civil discret, place Vendôme, avec Émilie comme témoin. Veux murmurer, dans la joie et la douleur, dans la trahison et le pardon, je t'aime. Des années plus tard, Victor, maire de Paris, moi auteur à succès au mon livre, Amour interdit, best-seller traduit en 10 langues. Sa mère, adoucie par un petit-fils adopté, nous visita. Vous avez gagné, concéda-t-elle, un sourire fripé. L'amour, ai-je appris, n'est pas une ligne droite, mais un fleuve tortueux, conflit, trahison, renaissance. Victor et moi, nous naviguons encore, mains liées, vers un horizon humaniste. Car en France, terre des Lumières, l'amour gai n'est plus un scandale, mais une lumière vacillante, mais éternelle. Et si parfois, dans la nuit, un doute murmure, je me souviens de nos débuts plus vieux, l'amour vrai triomphe, non par magie, mais par choix quotidien.